Pantatin kalau gua. Gua pantatin lu ah. Sialan banget lu. Tahu sih blok lu, goblok banget lu. Oh. Jangan pantatin dong, jangan pantatin ponan gua. Gua makan tuh, makan tuh, makan tuh, makan, makan. Bagus banget juga. Ya rasa gua nyiram nih. Enak banget nyiram-nyiram panas-panas begini. Panas banget ini. Beli air apa beli air? Oh, beli air nyiram nih. Biar yang adem, beli yang adem-adem gitu. Mulai adem. Tuh, makan tuh. Iya, yang adem itu cari cewek bego. Bu. Tolol banget lu jadi orang lu. Gua siram kan ponan siram. Bodoh. Bego banget lu. Lagi lu minta adem. Lepek ini gua ah. Udah tau gua lagi nyiram, minta adem. Udah tau panas, minta adem. No, kudu. Beli es langsung gua beli es. Punya duit kagak lu, gua tanya. Di bang beli es aja pakai duit segala. Utang lu utang kayak biasa, utang dulu di warung. 2.000 aja lu belum bayar, utang lagi. 2.000 doang. Bus, bentar. Kelewatan. No, tukang kebunnya. Buset, gelap bener ya? Man, tadi pakai kacamata. Iya. Hitam lagi, buset. Cakep bener nih pohon gua habis disiram. Buset, sih dah, disiram. Mana sih? Udah nih, awas gua mau ngeliat ah. Iya gede juga itu. Duitnya banyak ini mah. Awas, gua mau Aduh, bang guru panjang banget. Assalamualaikum. Buset. Bego banget orang itu. Ya. Gua lagi nyari punan nih. Punan apaan? Punan apaan, Bos? Janda bolong. Buset, janda bolong. Emang ada janda bolong? Udah, lu jangan macam-macam sama bos gua, lu kagak tahu dia siapa. Kasih Siapa? tahu gua siapa ya? Yang punya kolam 40 biji. Buset, coba itu kolam 40 biji. Buset. Tidak. Kolam 40 biji. Orang kaya berarti ini mah dia. Makanya enak bener ini. Orang kaya. Di pasar malam, malam Rabu. Buset, dari pasar malam. Bego banget lu. Bego banget pelanggan kita. Tolol emang. Iya. Udah dah, lu jangan macam-macam sama bos gua. Buset, di rumah masih ada bodyguardnya. Babahnya. Siapa kalah bisa aja lah. Terus gimana ini jadinya? Gimana ini? Oh, apa ini? Ponan Gua banyak. mau nyari pohon janda bolong. Umur berapa? Umur berapa, Pak? Berapa Umur emang? berapa Bebas jandanya? Umur berapa aja. Cuma jangan yang kecil-kecil, gua kagak doyan sama anak kecil. Oh iya, pedofil kali ya? Iya. Kita cari dah. Ayo, Bos, masuk dulu. Ayo dah, ayo bro. Udah, iya dah. Lah iya pannya. Kenapa jadi ke kebunnya si Jeding sial dangkalan? Ini bos, bos, bos. Mbak, ini juga ponan banyak, Mbak. Di sini mah janda umur 2 tahun juga ada, Mbak, di mari mah. Ih, tolol nih, dia kebiasaan nih. Apa nih? Sini aja, Mbak, sini aja, Mbak. Ini ponan saya cakep, Mbak. Apa Buset dulu lah, dulu diem dia nih. Ini ponan saya cakep, Mbak. Gua lu tarik-tarik. Emang apa sih? Lah, dia nyari pohon ngapa lu jadi lu tarik-tarik? Ini gua nawarin ponan, emang Udah sini aja, Mbak. nawarin Udah, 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 sini aja, Mbak. Itu cakep itu Udah ya ponannya. bener lah. Buset. Apaan lu? Lu jangan gini. Buset, udah lah. Tadi kan gua, tadi gua itu pelanggan gua. Tadi gua. Pelanggan gua itu punya pelanggan gua itu, bukan. Lah, emang kenapa sih? Kan tadi gua mau udah sama Lah, gua. siapa suruh lu nyarinya. narik-narik aja no di kampung kebon lu? Lah, Pai, Goblok banget lu. pelanggannya kagak ada, Pai. Lah iya, Pan. Lu sih lagi Lu goblok banget. Ah, Orang dagang jangan berantem lu. ah. lu sih. Lu lagi pakai berantem segala Lu lagi orang udah tawarin malah tarik-tarik aja lu, udah kita tarik tambang lu gitu. Ah, lu lagi. Lu terus sholat. Johor, sholat. Ya. Bego banget. Pak, Pak ya, Bang. Ya, Bang, apa nih? Gua mau nanya. Kebun Babaman yang mana? Lah ini Pan, kebun Baba Aman mah. Ini nih. Iya. Iya ya. Gua mau nyari kikil. Kagak ada di mana di warteg ada kikil mah. Bukan, maksud gua nyari pohon pucuk merah ada. Ada ayam beliin lu ya? Iya. Iya, teh puncak kan? Ada. Pucuk Ntar lu. merah. Ya, pucuk merah. Pucuk merah. Ada. Ada. Yaudah sekalian dulu ke dalam gua pengen lihat. Iya. Ayo anterin. Mau beli berapa emang? Banyak. Banyak dah pokoknya. Jadi tadi gua udah ngeliat tuh pohon-pohonan lu udah bagus-bagus. Iya, Bang. Mau bagus. Kemana-mana emang terpercaya pokoknya. 2 truk. Timbang 2 truk aja udah ya, 2 truk. Kirimin alamat sama transfer aja itu ya. Transfer aja. Tadi rekeningin tadi. Ya, rekening tadi. Nih, lu lihat dulu nih. Transfernya udah gua transfer tuh ya. Mau apaan sih lagi? Transfer udah di ini udah dah. Ya udah ntar saya kirim lah 2 truk. Iya, ah. Adem bener habis sholat ya. Set. Si Jeding itu lagi nginin pelanggan. Siap. Mantap. Oh, sialan dangkalan lu. Apa sih lagi? Itu pelanggan gua ngapa lu seribut-seribut aja? Itu mah rezeki gua, Bos. Gua tinggal bentaran doang lu, begitu aja. Sialan dangkalan lu emang. Iya, elah. Udah gua mau sholat dulu dah. Sono lu. Janjiin jagain ya. Gua cacak lu ke bono. Gua cacak lu. Tak bener ini pagi nih. Ada banget ya. Malah gak ada popel lagi saingan gua. Mantep dah. Pohonan gua, seolah siram dah. Suwe banget lu. Apa sih Bang lagi, Bang? Pohonan lu yang lu kasih ke gua. Iya ngapain Bang? Mati semuanya lu ngasih pohonan kagak bener lu. Kagak begitu banget emang. Kagak udah balikin duit gua. Ya elah. Balikin duit gua. Kemarin gua udah buat dugem itu duitnya. Kagak udah, gua enggak mau tahu. Balikin duit gua. Ya elah, Bang. Bujet, apes lagi aja nih gua. Jande muda.